Danau, untuak kapiak, untuak rumpuik. Dorong, eh. Ko inyo dapek tu. Kiri ni ko kami kena. Latiah sanak. Ha. Latiah. Kilo terus. Parik tadi dah. Alasan lo cekik baru ni. Butui dan mamak. Ha. Yo dah. Butui dan mamak ya. Iyo telek tibo dah. Iyo, iyo, betul, Cik. Ah, lah buat. Hah? Tapi jo sabi. Salam, Cik Lo. Gas, gas, gas. Ah, ado kalua tu. Iyo, susun ngodong-ngodong tu. Itu pangali pusaro. Untuk dataran itu manjadi, ha. Ini ko jadi kan. Tapi tanah ndak sampai katek bana dah. Katek apo jo agak sano. Kalabiahan jo, enten. Agak boleh cuci kan. Kaki anu dataran kaki. Nan dasar anu ko lah. Pangilokan dataran banda tu ah, dataran banda tu. Tinggi tu. Ndak, ah. Tinggi tu. Kalau itu dia kan dikit satangah meter ko. Ado yo. Sampai tanah, ah, dapek tanah, Tuan. Tanah, Malin. Hah? Jaleh lah, tu dasarnyo ko, kepala tinggi ni ko lah. Tak sampai selang tu ndak? Posting-posting apo agak lamo-lamo umua cek lah. Aneh urang-urang bantuak tu. Akhirnyo kan nyo maraso apo sorang tu kan. Refreshing. Sinetron aja. Nah, nah. Ya, ya, jangan buang susu. Santiang tan tukang. Hah? Santiang lah.